Чӑваш Енре регионсен ҫӗрулми куравӗ ӑнӑҫлӑ иртрӗ. Унта Раҫҫейри 21 тӑрӑхран тата Беларуҫран 100-е яхӑн пӗрлешӳ хутшӑнчӗ. Икӗ куна тӑсӑлнӑ куравра 100 тӗрлӗ ҫӗрулми сортне кӑтартрӗҫ. Кӑмӑл тӑвакансем ҫак кунсенче ҫӗнӗ вӑрлӑхлӑ та пулчӗҫ. Пӗр килограмне 15 тенкӗпе туянма май килчӗ. Халӑх 54 тонна вӑрлӑх туянчӗ. Вӑрнар, Комсомольски, Муркаш, Ҫӗрпӳ, Етӗрне районӗсенчи вӑрлӑхпа ӗҫлекен хуҫалӑхсем 28 тӗслӗ ҫӗрулми сутлӑха кӑларчӗҫ. Ҫӗрпе ӗҫлекен ытларах Галла, Вега сортсене кӑмӑллать. Куракансем ҫӗрулмирен хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫпе те сӑйланчӗҫ. Ӑстасем пӗр каҫра пӗҫерсе 200-е яхӑн тӗрлӗ ҫимӗҫ хаклава кӑларчӗҫ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх курава халалласа маларах пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ йӗркеленӗ. Вӑт ку ҫӗрулми тупӑшӑва 2000 ытла ӗҫ тӑратнӑ. 4 номинацире 72 малти вырӑна палӑртнӑ. Паллах, 11-мӗш курав ӗҫлӗ программӑпа та палӑрчӗ. Унта 36 тӑрӑхран 500 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Ял хуҫалӑх министерствипе «ФосАгроВолга» пӗрлешӳ килӗшӳ турӗҫ. Малашне минераллӑ имҫама евчӗсемпе калаҫмасӑр тӳрремӗнех туянма пулӗ. Республикӑри хуҫалӑхсем фосфорлӑ удобрение ку пӗрлешӳрен пӗлтӗрех илеҫҫӗ. Малашне кӳкӗртлӗ, микроэлементлӑ тата кальциллӗ имҫам туянӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.